Ағбан городтың тархынында уғаа танығлығ кирек пол парды. Аның устап-пастаанда олғаннар чӧбі тоғынып пастабысты. Андар школа-гимназияларның иң ӧткен оол-хыстары, 8-10 класс ӱгренҷілері кірчелер. Прай 22 кізі. Танығлығ кӱннең алғыстап, оларзар город пазы Николай Булакин айланған. Ол позының чооғында таныхтаан. Сірер мында чуртапчазар, ӱгренчезер, мындох тоғынарзар. Городтың чуртазында ӧткін аралазып, сурығларны істінең кӧріп паалирға ӱгренерзер. Депутаттар чӧбінің кнезі Альберт Тупикин наа тӧстелген чӧптің араласчыларына киречі пічіктер читірген. Олғаннар чӧбі республиканың паза пір дее муниципалитедінде чоғыл. Ағбанның устағ-пастаа аны сыныхтағ оңдайынаң тӧстирге чаратхан. Тоғыс салтары тӱзімніг поларына пір дее ікінҷілебинче. Полған на школада ӱгренҷілернің пос устаныс органы пар. Ана анда турғызылчатхан сурығлар город синіне сығарыл турарлар. Ӧменең кӧдірген тӧге ниик поладыр тіпчелер чонда. Сӧс алған полған на кізі олғаннар чӧбі алнында аймах пӧгіннер турғызылча тіп таныхтаан. Оларның санында оол-хыстарны чуртас ээлері поларға, чир-суuna хынарға, хазых чуртас апарарға, чир-чайаанны хайраллирға ӱгредері паза анаң даа пасхалары. Олғаннар чӧбінің пастағы чыылии тӱзімніг ирт парды. Пазағы тоғазығ апрель айда полар. Анда городтағы олғаннарның аймах пасха пірігістері пір кӧстегнең тоғын парар оңдай ӱзӱрлер.